Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou ankor enn fwa pour en lot size dan Tête à Tête. Ozordi nou topik i politik. I pou byento 2 an depi ki parti United Seychelles i parti lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Sa pour premye fwa depi Trwazyenm Repiblik. Koman eski sa pros 2 an in ete pour sa parti e koman eski son dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal i vwar li dan sa rol? Dan stidyo, i fer mwan en tre gran plezir pour akey Onorab Sebastien Pillay dan Tête à Tête aswar. Bonswar, Onorab. Bonswar, Patsy, e mersi pour akey mwan dan Tête à Tête ozordi swar. Anfet, i en plezir pour annan ou. Mon konnen zot in ganny en pti break la, me selman travay in rekomanse, byensir, byen for, byen entans, parey labitid. Ou koman pour karakteriz en pti pe sa 2 an pour ou? Mon krwar sa 2 an in en prosesis adaptasyon, parey nou konnen nou ti en parti ki ti dan gouvernman, e ozordi nou'n trouv nou dan lopozisyon. Me in osi en prosesis laprantisaz osi, kot nou'n rekonekte avek nou baz, avek bann prensip ki anim nou konman en parti politik. E nou kapab ozordi dir pour dir United Seychelles, apre sa 2 an dan Lasanble, i bokou pli for, bokou pli rezilyan ki i ti ete ler nou ti antre. Anfet, i tre enteresan sa de mo, for e rezilyan. Dan Mardi, Merkredi, dimoun i dir, a, nou konnen Onorab Pillay pe vin fer tapaz, pe vin dispit. Ou vwar ou pe fer sa dan Mardi, Merkredi? Mon pa konsider li konman mon pe vin dispit, mon konsider li konman i mon devwar, i en duty ki mon annan atraver sa louvraz pour mwan met presyon lo gouvernman pour fer li fonksyonn pli byen, pour fer li travay, pour fer li delivre lo non lepep Seselwa. Apre tou, sete sa langazman ki gouvernman ti donnen ler i ti demann lepep Seselwa pour vot pour li. Ou'n kapab fer sa? Mon santi pour dir mon pe fer en kantite keksoz, me gouvernman li menm, i pou toultan met bann baryer e i rod fason pour anpes ou fer li, e rod fason pour kontrol ki mannyer ou fer li. E mwan, i mon rol pour fer sir mon rod tou fason posib pour anpes sa bann baryer afekte pa zis mwan, me mon lekip ki bezwen fer en travay enportan pour lepep Seselwa. Savedir, eski ou pou dir ou kapab eksprim ou lekor e swe ou parti dan son totalite dan sa 2 an? Mon pa pou dir non. Mon pa pou dir ki nou'n kapab eksprim nou lekor. Tou senpleman akoz ou war klerman ki i annan bann, mon pou servi sa term maligans, ki vini pour rod fason pour anpes nou demann plis kestyon, pour anpes nou challenge gouvernman, e i osi allow bann minis dan Legzekitif pour sape parfwa dan bann sitiasyon difisil, kot zot devret reponn e donn bann repons lepep Seselwa. E mon krwar ki i kler ki i annan en lenterferans Legzekitif dan travay Lasanble Nasyonal, akoz ou vwar ki Prezidan Larepiblik li menm i koz serten keksoz ki konsern Lasanble Nasyonal, e ou santi apre tandans ki ganny pran dan Lasanble Nasyonal, i sort of swiv sa ki Prezidan in dir. So pour mwan sa i kler. Me ou konnen pour dir nou dan en lemonn politik, e zot ava vini, nou pran pare, nou pou debout for, nou pou reste rezilyan e nou pou kontinyen travay. E bokou dimoun pou argimante pour dir, be ti menm tandans ou parti, letan zot ti dan ladministrasyon, letan zot ti dan Lasanble Nasyonal, tandans ti parey. Kwa ki diferan alor? Non, mon krwar dimoun pou bezwen sitye byen sa largiman dan konteks listwar Lasanble Nasyonal. I pou vre pour dir ki lo konmansman, in annan sa sitiasyon kot bann parti ki an mazorite, sa letan ti nou, in napa tandans pour kestyonn gouvernman. E nou, nou'n fer sa, me apre, ler nou regard as from sizyenm Lasanble onwards, lopozisyon ti an mazorite, so nou pa kapab servi sizyenm Lasanble konman en legzanp. Me sa ki kler, se ki Seselwa pa'n vote pour sa fason fer ki nou, nou ti annan. In vot baze lo sa ki sa gouvernman aktyel, gouvernman LDS, ti campaign lo la, sete donn li en mazorite dan Lasanble Nasyonal e i a fer son gouvernman travay. E ozordi, mon santi pa pe fer sa. E pa pe kestyonn gouvernman. Annefe, mon pa ankor tann en moman kot zot in challenge gouvernman. So, se sa rezon akoz ki nou lopozisyon nou bezwen zwe en pli gran rol. E sa ki dimoun i bezwen konpran, se ki nou, nou annan en lavantaz. Nou konpran kwa ki vedir et dan gouvernman, e la nou pe adapte avek kwa ki vedir avek lopozisyon, tandis ki sa enn ki la zanmen in deza dan gouvernman. E nou vwar pour dir son konpetans pour reakte konman en parti dan gouvernman, i begs question. i demann zot bokou plis leksperyans pour zot kapab deal avek sitiasyon run en gouvernman. Koup ou mikro. Ki zot relasyon zot de, Msye Speaker? Mon pou dir, mon annan en relasyon kordyal avek Msye Speaker. Me kot mon santi Msye Speaker i mal, mon pou toultan dir li, mon pou toultan challenge li. E sa i normal akoz i mon rol konman dirizan lopozisyon pour fer sir ki lavwa lopozisyon pa ganny siprimen oubyen pa ganny oprese dan Lasanble Nasyonal. Koup ou mikro? Ki mannyer ou panse letan sa i arive? Me souvandfwa, letan sa i arive, mon bezwen reakte. Par egzanp, mon anmenn en minis pour en PNQ bomaten, mon ganny dir mon annan 1 erdtan pour demann sa minis kestyon. 30 minit down the line, tou dimoun, larestan dimoun pa pe ganny sans demann kestyon, e minis pe ale apre 30 minit. Oubyen minis i vini donn en one-liner e i ale. Annefe, apre premye one-liner, lafason ki mon'n reakte, nepli annan one-liner ler minis i vin dan Lasanble. Minis i vini pour reponn kestyon. Mon osi ganny difikilte parfwa ler ou met serten kestyon ki gouvernman i santi anbarasan pour zot ki, akoz i annan, Lasanble i mars en kantite lo bann prosedir. Se pour sa rezon ki bann press conference United Seychelles ti enportan. Akoz Lasanble i mars lo serten lareg, serten prosedir ki ou bezwen pas atraver lofis Speaker avan ou met en item lo order paper. E sa ki mon'n war pour dir i annan tout en fason ki ou bezwen navig sa prosesis pour kapab arive met sa bann kestyon ater. E i kler pour dir lepep Seselwa in war ki nou pa'n shy away from bann size difisil. Konman en parti, nou'n reste ferm lo bann size difisil ki nasyonalman pe afekte Seselwa pour nou kapab demann kestyon lo la. Zisteman, letan ou pe koz bann size difisil, bokou dimoun pou dir, be, ou konnen, i annan sanzman, i annan serten lord ki'n ganny mete, parey mete nou pou get dan bann lasistans, nou pou get FA4JR, nou pou get ACCS, serten keksoz ki'n vin dan Lasanble ki byensir Legzekitiv in pouse pour ki i annan sa bann sanzman. E nou dir tou le semenn, lopozisyon i zis anvi rod lipou, parey nou dir, menm si i annan serten keksoz pe mars byen. Ou santi zot zis anvi kritike, kontrovers just for the sake of it? Mon pa krwar ditou. Mon pa krwar ou pou apel li rod lipou ler en manman i dir ou koumsa pour dir be in ale, in fer laplikasyon pour li ganny lasistans. Li ek son msye pe travay, me zot bann det ki mannyer in vini, sitiasyon mannyer in vini, zot bezwen lasistans la. I a fer 3, 4 semenn ki i pe esper larepons e personn pa pe donn li larepons. Ou pa kapab dir mwan pour dir rod lipou ler en dimoun i dir ou pour dir in al kot sa bann diferan departman, i relasyon avek en pye dibwa danzere ki o bor son lakour, i pa kapab koupe e ou pa fer nanryen. Ou pa kapab dir mwan i rod lipou ler ou tande pour dir be en dimoun in ganny arete pour kelkonk rezon, me lapolis in zis aret li, apre lannmen i larg li. I pa rod lipou. Ler ou koz mwan lord, i fasil pour dir ou pe met lord. Par egzanp, FA4JR, ki nou'n dekouver? Nou'n dekouver pour dir ti annan dimoun, e se bann endividi ki'n profit lo sa ki gouvernman ti pe donnen pour zot fer demann an plis oubyen donn gouvernman lenformasyon ki pa korek. Me selman gouvernman pa ti sitan konpetan pour li kapab vwar sa o moman ki ti pe arive. Be annefe, se sa ki Seselwa pa konpran, ki ler mon koz ek mon bann koleg dan lezot pei, sirtou mon bann koleg ki ansarz FPAC lezot pei, resaman nou ti annan en meeting, tou dimoun in pas ladan. Kot letan COVID ti vini, tou dimoun ti pe konsantre plito lo donn sa lasistans, fer sir ki tou pei i kapab, tou lorganizm dan pei, ou sekter biznes i kapab survive. Be mazinen si pa ti'n donn FA4JR, ti pou napa biznes ozordi. Ou konpran? I pa vedir pour dir nou pa ti'n kapab fer li pli byen, me nou tou nou kapab dir nou kapab fer pli byen ler nou'n ganny benefis aprann avek sa ki nou'n fer dan lepase. Sa i en pwen enportan. Apre, dezyenmman, ler ou koz lo met lord, wi, si ou met lord pour fer keksoz pli byen, mon napa problenm. Me ou pa kapab dir mon met lord an se ki konsern, par egzanp, lasistans sosyal, ler ou get lakantite aplikan ki ti annan, ou retourn par senk aplikan par distrik. Pour mwan, i pa fer sans. Ki apre ou war lamazorite dimoun, en kantite dimoun i bezwen tap laport lezot dimoun pour demann li lasistans. Sa pour mwan, i pa apel met lord. Ou pa kapab dir mwan ou pe met lord kan ou dir, OK, gouvernman avan ti fer tro bokou depans, ekstravagans, lo bann vwayaz aletranze, ki ozordi ou fer menm parey, apre ou servi sa ki gouvernman avan fer, fer zistifikasyon. Sa pa apel met lord. Anfet, ou annan en bon pe sa bann kestyon dan PNQ tou le semenn, lo sa bann depans, lo sa bann vwayaz, lo sa bann vizit. Se pour sa rezon ki mon dir ou i pa apel rod lipou, me i apel fer en gouvernman ki pa pe realize pour dir i annan en lobligasyon anver lepep Seselwa a sa moman ki nou ti'n pas dan en sitiasyon difisil ekonomikman, pour li montre osi pour dir i pe fer son mye pour pour kit keksoz anba kontrol, pour li regard e konsider sa ki pep Seselwa pe dir li. Zisteman, lefe ki zot en parti minorite aprezan dan lopozisyon, e parey nou dir, tou sa letan zot in o pouvwar, tou le semenn i ganny fer referans avek dan Lasanble Nasyonal, e nou koz lo alegasyon, mon pou dir, lenkonpetans parti oparavan, kot tou lazournen sa i ganny anvoye, anvoye, e ou bezwen tou le semenn pe defann sa. I annan lenstans kot nou konnen, wi, ti annan lenkonpetans, in prouve pour dir serten keksoz pa ti pe marse avan. Ki mannyer tou le semenn i ete pour defann sa 43 an? Mon pa krwar i difisil pour mwan koz lo sa 43 an dan lesans ki mwan mon pran li an perspektiv avek sa ki nou'n kapab fer, avek sa ki nou pa'n kapab fer. Ou pa pou kapab dir mwan pour dir 43 an nou pei in kales kase kan nou'n fer lamazorite lekol dan sa pei, lamazorite klinik, nou ki'n met lamazorite servis an plas, nou'n fer lamazorite semen, nou'n konstri lamazorite bann striktir ki annan an plas. E se sa bann striktir ozordi ki gouvernman i pase, i ale, i al koup riban, i al ouver, e i dir ou li ki pe fer. Akoz pa li ki'n fer. Premyerman, se nou ki'n konmanse, se nou ki'n met an plas son striktir. Me mon bezwen admet osi pour dir annan plizyer endividi oubyen plizyer lenstans kot gouvernman dan lepase pa'n alaoter. E sa i normal e mon bezwen aprann par sa. Ler mon koze, mon pa vin ver defann, mon pa pou defann sa ki pa byen. Mon ava defann sa ki nou'n fer ki byen e ki mon pa oule nou perdi. Mon pa oule nou perdi sa sans, sa striktir sosyal ki nou annan pour ed bann ki vilnerab. Petet kot nou pa'n al ase lwen, se ki nou annan en striktir sosyal, me nou bezwen osi siport bann ki pe montre lanvi pour avans pli devan, bann ki anvi devlope, bann ki anvi epanouir en pe pli lwen, ki anvi kree larises. E petet sa in enn bann keksoz ki nou pa'n fer ase, nou pa'n fer ase. Nou'n konmanse, me nou pa'n fer ase. Me ozordi ki nou pe vwar? Nou pe vwar, par egzanp, gouvernman i annan striktir loan pour biznes dan bann sekter blue economy. Konbyen biznes ki'n ganny akse ek sa bann loan? Mon kapab dir ou probableman preski ni enn pa ankor konmanse. Alors, ou bezwen demann ou lekor pour dir, be, eski sa gouvernman ki la pe fer pli byen ki sa enn avan? Apre, i annan en pwen enportan lo sa 43 an ki mon krwar i relevan. 43 an, in ale. E in prouv son lekor. Me sa enn ki la la, i annan 2 an. Montre mwan ki i pe prouv son lekor avek. E prezan, en keksoz fondamantal. Ou ti dir ek Seselwa pour dir ou le fer pli byen ki avan. So, si ou pou kestyonn ou gouvernman, ou pa kapab sak fwa pou kestyonn ou gouvernman, ou retourn lo sa ki'n ganny fer avan, ou bezwen ou onor lobligasyon ki ou'n donn lepep Seselwa, se ki sa responsabilite ki ou'n pran pour fer pli byen. E si ou pa kapab fer pli byen, byensir, ou pou bezwen eventually sed laplas, e se Seselwa ki pou pran desizyon. OK, si nou pou pran sa konparezon ki ou'n dir, 43 an, 2 an, la ankor dimoun pou challenge ou. Ou'n dir 2 an. Ki in fer dan sa 2 an? Be se sa problenm. Se sa, akoz sa gouvernman, avan ti antre pouvwar, ti konvenk dimoun ki met li o pouvwar dan 1 an, i ti pou deal avek lamazorite problenm ki annan. Dan 2 an, i ti pou fer bokou ankor plis. Konpran? Se sa ki nou bezwen hold dimoun accountable to. Mon ti ekout press conference, mon tann Prezidan koz lo lekspektasyon e sa fer sa ki ou gannyen. Ou konnen? Apre i ti menm servi en term, i pa kapab vin pli katolik ki Lepap an relasyon avek Speaker Lasanble Nasyonal, li menm li lider son parti politik, li menm li Speaker Lasanble Nasyonal. E si sa ti pe arive anba nou gouvernman, tou dimoun ti pou kestyonnen. Si Prezidan Faure ki ti'n dir lekspektasyon ek sa, tou dimoun ti pou sot anler, ti pou kestyonnen. Me fodre nou, Seselwa, nou konmans realize pour dir, be gete, let's hold the president accountable pour sa ki i dir. Par egzanp, lo sa size Speaker. In lager sanses pour ki Speaker Lasanble Nasyonal i sorti konman en manm egzekitif son parti politik ler li ti dan Lasanble. I dir i annan lenterferans politik. Ozordi, anba son gouvernman, i pli gran lenterferans politik ki annan. E pour lenformasyon, Speaker Lasanble Nasyonal li menm ki swazir en manm lo board SBC. So, ou ganny lider parti politik, an plis ki Prezidan, ki pe swazir sa dimoun ki vin lo board SBC, ki sipoze nou independent broadcaster, autonomous. Ou annan, ankor enn fwa, Speaker Lasanble Nasyonal ki swazir sa manm ki al lo komisyon pour Human Rights Commission. Ankor enn fwa, i en lider parti politik ki pe fer sa. Prevwayans met non Speaker dan sa bann lalwa. Sete lafason ki, a sa moman, Speaker Nicolas Prea ti deside pran lapros ki ti pran, se ki divors li avek son parti politik, se pour li konsantre lo run Lasanble Nasyonal konman en Speaker. E sa i best practice dan bokou pei. Me mon pa konnen ki mannyer ozordi, alors i pli katolik ki Lepap, ler ou pou dir sa. So, vwala ki mon annan pour dir ou. Ou bezwen met sa an perspektiv. Bann PNQ, annou al en pti pe lo bann PNQ ki ou swazir an term priyorite. Ki mannyer, konman en parti, ki mannyer ou konman lider lopozisyon, zot swazir bann PNQ ki zot anmenn dan Lasanble Nasyonal? Parti sa i en keksoz ki ekstrememan difisil. E ler dimoun i ariv en ler Dimans, ou sitan annan sitan kantite, ou konmsi pandan lasemenn antye ou pe prepare pour sa. Ou annan sitan kantite size ki ou pou pran. Ou annan mankman latizann kot lopital. Ou annan lot laba. Ou annan lot laba. Ou annan lot laba. Ou annan lapolis pe fer sa enn. Ou annan sa enn pe fer isi. Prezan si mon ti kontan anmenn PNQ, mon ti pou anmenn, mon pa konnen, en dizenn PNQ tou le semenn. E prezan mon bezwen rod fason pour ki konsern dimoun i ariv devan Lasanble. E souvandfwa ou vwar pour dir i annan en attempt pour anpes nou anmenn plis ki en size pour koz lo la. E lalwa Lasanble i anpes mwan anmenn plis ki en size. So, i en prosesis vreman difisil, me lafason ki nou swazir li, se ki nou konsider lopinyon piblik, nou konsider sa ki dimoun pe dir, e nou koz avek en kantite dimoun avan nou vin demann en kestyon. Nou demann en kantite lopinyon. Mon dernyen PNQ, par egzanp, ki ti konsern logo STB. Mon pa ganny konpran akoz mon pa'n vwar dan bidze ti annan larzan ki ti'n mete pour sa. E mon pa ganny konpran ki mannyer nou pa'n kapab involve artis lokal. E i annan trwa diferan leksplikasyon. Nou pa'n fer tro bokou politik avek sa, letan nou get sa sonm, letan nou konnen pour kwa sa sonm pe ganny servi. Ou konnen, i pa politik akoz si ou pa stop en gouvernman ki annan larogans pour fer serten keksoz, ler i konmans fer li, i pou fer li ankor demen, i pou fer li ankor demen. Si lopozisyon dan lepase pa'n zwe sa rol, e parfwa les gouvernman derape dan serten area, nou konman US nou pa pou fer sa. Nou pou zwe nou rol konsyans konman lopozisyon. E si nou pa met lanfaz lo sa bann keksoz anpes arive, pour li pa ariv ankor, mon pa krwar pou annan ankor en sitiasyon kot en logo pou ganny fer la, ki sa departman pou vin donn leksplikasyon, Prezidan pou donn leksplikasyon, e minis pou donn leksplikasyon. So, se sa rol en lopozisyon. Mwan, mon demann sa kestyon akoz ou konnen letan gouvernman ti fer demande pour annan lamannman kot bann loperasyon lapolis i ganny asiste par militer, ki nou konnen konmela i very topical, sa size, letan nou pe vwar bann zofisye militer pe asiste lapolis, tou dimoun pe sote, pe sot anler. Eski zot konman lopozisyon, zot ti fer tapaz? En kantite tapaz nou'n fer lo la. Nou'n kestyonn lentansyon sa desizyon. E gouvernman in malen li. Gouvernman in konnen pour dir, si i propoz en lamannman dan Konstitisyon, i pa amann en provizyon legal, i difisil pour ou challenge. I pou parey konmsi ou pe, sa liv ki ou'n ekri li menm, ou pe desin en paz ladan, i pa posib. Akoz ou pa kapab challenge Konstitisyon li menm. Zot ti pe sanz Konstitisyon li menm. Me lespri nou Konstitisyon, akoz ti fer sa, se ti zisteman pour anpese ki ou pou annan derapaz. Ou pa kapab aret en dimoun aswar e lannmen larg li, sa ki konnen akfer in ganny arete. Ou deny li son drwa laliberte son aswar, and then lannmen larg li, ou pa akiz li. Mon annan lenstans kot i annan en madanm ki siport nou, ki ti pe fer bann komanter lo Facebook, in ganny arete, in ganny transporte lo prizon. Ziska ozordi, pa nanryen. Eski i normal? Sa i konmans par en aksyon, de aksyon, trwa aksyon, kat aksyon, and then i pou fini dan sa, dan plizyer, e nou'n vwar plizyer legzanp ladan. So, mon pa konnen ki plis nou pou kapab fer dimoun konpran pour dir, me i annan serten desizyon ki nou fer, i aparet byen. Me si pa ganny byen organize, byen kalkile, i pou annan en lenpak antisosyal lo nou kominote. Pri lavi. Mon konnen sa enn osi zot in fer bokou tapaz dan Lasanble Nasyonal lo la. E ki ou lopinyon lo la? Non, me mon krwar lafason ki sa in ganny handle. Ler ou servi tapaz, mon krwar nou'n fer en kantite travay pour lepep Seselwa an relasyon ek pri lavi. E gras a travay ki US in fer, in annan bokou bann desizyon ki gouvernman in fer, in rekalkil son, rekalibre son bann desizyon. Nou ti kapab dir, les gouvernman ale fer son bann desizyon. Les li tonm dan rigol, les li ariv la. Me ler i tonm dan rigol, zis gouvernman ki tonm dan rigol. Sa ve dir ou santi pour dir ou parti i annan serten rol pour zwe, even dan minorite lo sa size? Be mon krwar se dan sa konteks, dan konteks when it comes pour koz lo lavwa Seselwa, nou pa minorite, se nou mazorite ki koz lo lavwa Seselwa. E mazorite vin minorite akoz en pti gin zot ki koz lo lavwa Seselwa. E sa i kler. Tou le mardi i kler. Zeneralman dan piblik i kler. Ou pe stand by sa? Mon pou stand by sa. Ou rol lo Finance and Public Accounts Committee, anfet ou chairman sa komite, e nou'n vwar serten keksoz ki'n pas taler, akoz lo FA4JR, nou konnen in pase, serten travay ki zot in fer ziska la. Ou santi ou'n akonpli bokou, oubyen ou ti kapab fer bokou plis dan sa 2 an? Mon ti pou'n kapab fer bokou plis, akoz mon bezwen fer en prosesis adaptasyon. Prezidan Ramkalawan, ler i ti chairman FPAC, e menm li in dir, ler li chairman FPAC, ti an mazorite. E in dir en zafer lakord ki anba bef nwanr, anba bef rouz. Ki bann term koumsa fodre arete ganny servi sa, an se ki konsern travay Lasanble. Si best practice se ki lopozisyon i annan mazorite dan FPAC, then ou donn lopozisyon mazorite dan FPAC, akoz sa i ede pour challenge gouvernman en pe plis. Mon krwar son konsern se ki i santi pour dir li in politiz FPAC dan lesans ki in fer bokou politik atraver FPAC, e i normal, i son rol konman lider lopozisyon sa letan, ki'n anmenn li kot i ete, me eski prezan i abnormal pour mwan fer menm zafer? Mon pa krwar mon rol se fer politik ek FPAC. Mon rol se travay avek tou mon bann koleg dan FPAC pour nou kapab avans keksoz. E mon annan gran respe pour mon bann koleg dan FPAC. Mon krwar nou'n achieve en kantite keksoz, nou'n nobou ariv lo konsansis lo en kantite size. Par egzanp? Eski personnelman mon ti a kontan nou move pli vit? Wi. Me nou osi annan difikilte lo lakantite travay ki konman Lasanble nou fer, e ki mannyer nou tackle bann size pertinan, kot nou allow bann antite pour zot amelyor zot bann pratik kan i neseser. Me kan i fodre, nou bezwen osi anmenn zot devan piblik, parey nou'n fer avek FA4JR, pour met lanfaz lo ki mannyer gouvernman i bezwen reakte. Zisteman, sa rol oversight la, apard FA4JR, lekel ki ou santi i pli dan limedya osi pour zot al regarde? Mon krwar bann keksoz ki pli dan limedya, se nou bezwen sanz konteks ki FPAC i travay ladan, e pour nou sorti ver zis konman en komite ki regard ler sa depans in fini ganny fer, me pour osi konsider ler sa depans pe ganny fer. Akoz sa i a donn en lot lenterpretasyon ki Lasanble Nasyonal pe osi swiv sa bidze ki'n aprouve in the first place. Zisteman, i enteresan akoz ou'n nonm bidze. Tre byento bidze pe vin devan Lasanble Nasyonal e ki zot pe ekspekte vwar avek gouvernman, prenan kont sitiasyon ekonomik, ensidswit? Bon, nou ekspekte ki en gouvernman ki konsyansye ki son pep in pas atraver bann difikilte serye pandan sa moman, ekonomikman, e ki i rod fason pour li soulaz sitiasyon lepep, me osi fer sir ki met gouvernman lo bon baz pour asire ki lafason ki gouvernman pou depans larzan, i annan bann striktir an plas. E an se ki konsern travay ki zot bezwen fer lo bann proze pour, si ou le, donn servis piblik, i annan en pli o nivo efikasite. So nou pou regard li avek en lizye tre, tre serye lafason ki vini. Pou challenge bokou? I tou depan. Lapel pour linite nasyonal. Ki mannyer zot vwar sa? Ou konnen, letan dimoun i get zot dan Mardi, dan Merkredi. Wi, mon konnen i sa fron batay, landrwa kot politik i deroule. Me selman sa bann tirayman, sa bann divizyon ki arive dan Lasanble Nasyonal, i reflekte an deor lo pep Seselwa. Ki ou panse lo la? Ou konnen, i enportan ou fer en konparezon, par egzanp, e mon pou eksplik ou akoz mon dir sa an konteks avek lafason ki Prezidan Faure ti koz lo Lasanble Nasyonal e lafason ki Prezidan aktyel i koz lo Lasanble Nasyonal. Prezidan Faure zanmen ti koz lo kankan Lasanble, zanmen ti koz lo Lasanble, Lasanble ti Lasanble, ti annan son rol pour li zwe. Linite i konmans par nou menm. Nou menm nou bezwen konmans montre respe nou bann oponan, si nou pa apel zot sa. Nou pa kapab, Lasanble Nasyonal i en lenstitisyon sipoze endepandan, me ou pe feature dan en press conference, e ou pe tann pe koz, si mon ti la, mon pou met sa bann manm deor. I mean, sa i pa fer sans. En manm Lasanble, whether ou kontan, me i eksprim son lekor, whether ou pa kontan, i pe eksprim son lekor. Ou konpran mwan? E si sa manm, rezon sa manm i eksprim koumsa, akoz petet i pa pe ganny sans fer li parey i ti a kontan fer li, parey i ti a voudre fer li. E sa bann komanter i annan en lenpak, akoz la, mon nepli konnen ki laliny pour tire ant Legzekitif e direksyon Lasanble Nasyonal. Ou konpran? So, linite nasyonal i a vini si nou montre vre linite nasyonal. Ou le linite nasyonal, par egzanp, ou pa oule okenn parti politik ganny sans fer en press conference. Ou pa ganny konpran. Sa i desizyon SBC. Mon pa pe kestyonn desizyon SBC. Mon pa pe dir ki SBC, mon pa oule antre an sitiasyon SBC. Me i kler ki pour dir dan lafason ki direksyon, ki Legzekitif dan pei in koze, zot pa anvi sa. Me dan tou pei sa i normal. Sa i lozik. Akoz ou bezwen annan, Sesel, mon krwar nou'n ariv en staz kot lontan ti oke pour annan diverzans lopinyon. Ozordi ler ou annan diverzans lopinyon, i kankan, i tapaz. E mon krwar pour mwan sa i montre ou en pti pe ki mannyer dimoun i dezapwente avek sitiasyon. Me nou tou nou pe compensate sikolozikman e nou pe sey rod bann mo pour nou kapab eksplik sa ki pe pase ozordi. Me selman ou krwar pour dir tou desizyon, la nou'n koz lo SBC, lo konferans lapres parti politik, ou krwar pour dir tou desizyon ki ganny pran dan pei i annan sa lenterferans? Se sa ki ou pe dir? Be i kler, i bezwen, unless pour en dimoun ki aveg e pa pe ekoute. Akoz par egzanp, menm desizyon pour retir bann businessmen la lo Bon, pa pe undermine en pti pe, ou konman Leader Lopozisyon, pa pe undermine en pti pe travay sa bann lenstitisyon ki nou konnen zot fonksyonn, zot sipoze fonksyonn dapre zot. Me i enportan, petet en zour, en zour, fer en kamera kache, demann sa bann lenstitisyon ki mannyer zot panse. Blur figir sa bann dimoun e nou a konnen vreman kwa ki pe arive. Sa ve dir lenterferans ki ou pou dir ti arive dan bann letan ki ou parti ti dan Legzekitiv pe kontinyen arive. Mon krwar, in a large case, pandan sa 3 dernyen lannen ki mon parti dan Legzekitiv, sa in arete. Akoz ou'n vwar aktivman ki dimoun dan gouvernman sa letan ti koz ouvertman kont gouvernman, menm si ti annan en pozisyon dan gouvernman. Ou konpran? La, mon pa konnen si i annan attempt, par egzanp, pour tenir en file, et cetera. Sa i something ki i ava direksyon lekor li menm. Me i kler ki ti annan en bokou pli gran openness. Ler mwan mon ti dan sizyenm Lasanble, ti annan bokou pli louvertir pour dimoun koze ki la. Me ler mon ti dan sizyenm Lasanble, nenport keksoz ki pase, lopozisyon i fer press conference, deswit i gannyen. Pa bezwen demande. I akoz lo la dan Lasanble, lannmen i fer press conference. E ti OK. Ozordi, si United Seychelles i fer press conference, si son dirizan United Seychelles i koz en kou, ou pa devret dir sa, ou pa devret fer sa, ou pa devret fer sa, ou pa devret fer sa. Non, mon konpran. Me OK. Akoz i nouvo pour nou, nou ava adapte. Me nou pa ganny sans adapte, deswit ou servi en marto pour dir nou, la, la, ou arete. E parey mon'n dir, zot kapab tap nou ek zot marto kantite fwa zot oule. Nou pou still lager kont zot. Akoz nou rol konman lopozisyon. Reste mwan de pti kestyon, pa bokou letan pour nou ale. Zisteman, relevans direksyon parti resaman. Anfet, boner sa lannen, ou parti in fer en rankont kot son headquarters, Maison du Peuple, kot ou enn bann dimoun ki'n koze, ki'n adrese tre for. Relevans ou parti, direksyon, e ou konman Leader Lopozisyon, letan ou vwar en pti pe ki pe arive deor. Ki mannyer ou santi ou? E mon krwar i kler ki prensip fondamantal nou parti, napa en parti Sesel ki pou zanmen annan prensip. Anefe, kan i konsern batir, konstri sa pei, nou'n fer li byen. Me selman, i pa eskize ki nou pa'n alaoter nou prop prensip pandan tou sa letan. E sa i normal. Me sa ki kler, se ki nou reste parti ki pli relevan pour Seselwa. E Seselwa in war ki avek leksperyans ki nou annan dan gouvernman, i pli fasil pour nou pa rekomet bann fot ki nou ti fer dan gouvernman, ki sa enn ki pe fer la. E i osi kler ki lafason ki nou pe koze ozordi, nou konnen ki mannyer pour sorti from, pa zis get dimoun sosyalman, me osi avans pli devan an se ki konsern anmenn plis larises pour pei, anmenn plis lepanouisman dan ledikasyon, valoriz kapasite teknik nou bann profesyonnel. Akoz sa nou ti'n konmans fer nou. Me Seselwa pa'n donn nou sa sans pour kontinyen. Seselwa ti'n ganny ase avek, non? Mon pa konnen si zot in ganny ase, me akoz la bokou dimoun pe dir mwan zot in ganny ase apre 2 an. Si apre 2 an ou ganny ase, ou dir mwan pran 43 an pour dimoun ganny ase. I montre ou klerman pour dir ou nivo inefikasite i very high, si dimoun apre 2 an pe dir ou sa. Ou konpran? So, i enportan ki prezan nou regard lefitir e nou regard ki mannyer nou kapab fer nou pei vin bokou pli briyan, e avans bokou pli vit. E mwan, mon believe ladan, akoz nou'n envestir en kantite dan nou dimoun, e mwan, mon krwar dan Seselwa, mon krwar ki abilite Seselwa i second to none dan lemonn. E ler ou anvoy en etidyan Seselwa liniversite, ou war sa. Ki mannyer son performans a liniversite, nenport ki course en Seselwa i pran liniversite, ou war li fer byen. Akoz sa i dan nou, i innately sa. E ou war bokou Seselwa, par egzanp, ler ou donn en dimoun en lakaz Perseverance, ou pase, ou get otour son lakaz, son miray, son lakour, mannyer in organize. Konmsi i fer ou annan en, mwan, pour mwan, konman en parti, nou kontan ler nou war sa. Konmsi nou santi pour dir nou'n akonpli en kantite keksoz. Me ti enportan pour nou go back to the drawing board e nou'n fer li, e sa, letan nou'n fer sa aktivite, nou'n war en very good turnout. Nou'n war bokou zenn ki'n vini, bann medya in raport lo la. So i montre pour dir nou ankor relevan e konman dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, i en travay ki nou pou kontinyen fer, pour fer sir ki nou parti i reste relevan. Ou pou debout, ou ki pou vin prosen dirizan ou parti? Non, be sa i en kestyon ki mon parti a bezwen deside. Ou anvi vin prosen dirizan ou parti? I ava en kestyon ki mon parti bezwen deside. Onorab Pillay, mersi bokou pour fer letan pour vin koz avek nou. Byen apresye, mon konnen ou'n eklersi bokou size an sa ki konsern pozisyon ou parti dan Lasanble Nasyonal e ou konman dirizan lopozisyon. Alors, mon dir ou en tre gran mersi pour fer letan pour Tête à Tête. Mersi bokou, Patty. Vwala, se la ki nou topik i terminen ozordi. Mon swete in enteres ou. Nou pou donn randevou dan ankor en lot semenn. Bonn kontinyasyon lo SBC.